Azul akk merra fell-awen, ssarameɣ aql-iken-id akk tgerrzem. Amek i twalam taccuyt-agi, attan tespekpuk. Yemma tefka-yi-d awtul-agi-na, axaṭer teɛdez ad t-id-tesseww. D gma i d asen-d-ifkan awtul-agi-na. Tenna-yak: "A yelli, awi-t, sseww-it-id. Mi t-id-tessewweḍ, ruḥ-d ar dagina, ad nečč jmiɛ jmiɛ, neɣ awi-yaɣ-d lḥeqq-nneɣ." Nniɣ-as: "Ihi ad t-id-xemmeɣ un tajin." Donc, mariniɣ-t a sidi, kfiɣ-t armi d azekka-nni kkreɣ-d. Nniɣ-as: "Ihi ad xemmeɣ aṭajin, mmektaɣ-d tamermiṭ-agi." Donc, ad ken-ǧǧeɣ ad twalim la suite de la vidéo. Ticcert, ad tt-xemmeɣ akk akka. Iɛeqqaren, heggaɣ-d ifelfel, donc d ifelfel mezluluf, d ifelfel n tmurt, cwiṭ la poudre n ticcert, ciṭuḥ la noix de muscade, le gingembre, le curcuma, ifelfel aberkan, ciṭuḥ n lqerfa akked lemleḥ dagina, d ciṭuḥ les pastilles n safran. Ha-t-a. Zɛefran. Zɛefran. Mačči zɛafer. Rrend, ad s-xedmeɣ akka. Ad s-rnuɣ la moutarde. Une bonne quantité. Awtul iḥemmel la moutarde. Zzit, zzit uzemmur, zzit tzemmurt. Zzit lbeldi, ya ḥbibi. Ciṭuḥ n lmeɛdnus. Donc, lkesbar ur sɛiɣ ara, atan congélateur, rniɣ-d lmeɛdnus. Daɣen xemmeɣ-ten ɣer congélateur. Donc, ur ara ten-id-xemmeɣ tura, ma d lweqt ara ssewweɣ, ad ten-id-kkseɣ, ad ten-rreɣ diri. Donc, ad nwenneɛ akkit la marinade-agi. Tettraḥa. Lar d gma ad as-t-id-ifkan i yemma, teɛdez ad t-id-tesseww. Tenna-k awi-t, sseww-it-id. Tenna-k mi yewwa, tenna-k efk-aɣ-d ciṭ ad nečč. Ha-t-a, tenna-k swa ruḥ-d ar dagi, neɣ ruḥ-d ar dagi ad nečč, neɣ ha-t-a. Donc, vive afus. Ha-t-a. Wagi d tiɣurdin-is. Wagi d timesḍin. C'est les cuisses. Ad awen-ɛas quand même ageddu, muqlet kan. Oh, macallah, tbarkallah. Cḥal zwin. Cḥal zwin had l'awtul. Ha-t-a. Wis tura urgaz lɛali ad iqqim kan di sraḥa-ya dagi, xaṭer iḥemmel rriḥa-yagi, les épices n ticcert. Donc, tagi d tasa d wul. Tagi d tayeẓẓalt. Ur s-tenfeɛ kan akka daxel-agi. Ha-t-a. Tagi d-mɛa tabasat-agi tazedgant. Donc, slaleɣ ifassen-iw ar ɣur-s. Ceɛleɣ arubini s leɛqel kan. Slaleɣ ifassen-iw ar ɣur-s. Ad as-rnuɣ la spatule-agi. Akka, mon ami, ur s-teqqir ara akk lbenna. Atta tidi ifassen-iw. Tidi ifassen-iw atta. Ewa. Ata. Akkagi tura. Ur s-teqqir cay. Walu. Ula d lbenna ifassen atni daxel-agi. Tadi ssukk les épices-agi ad d-iffeɣ teẓra. D asneɛneɛ. Nesfeḍ akk si berra-agi asaladi, bien sûr. Iwakken ma t-nger ɣer frigidaire, on sait ma c'est frigidaire. Ad s-nexdem papier film. Ad t-nwenneɛ. Swa tameddit ad t-id-ssewweɣ neɣ azekka ṣṣbeḥ. Deg lehna ma ur nemmut ara. Ha-t-a. Ma iɛeṭṭel akka cwiṭ deg la marinade i ilehhu. Am uyaziḍ kif kif. Changement de programme. Ttuɣ belli sɛiɣ tagina, tamelḥant-agi, tabeḥḥant-agina. Nniɣ-as ad tt-ssewweɣ d aṭajin, au final, imi d-mmektaɣ tagi. Donc, ulac xir n tagina. Ad xedmeɣ kullec asemmaḍ ɣef usemmaḍ. Tamersumt n wudi, ad s-rnuɣ zzit uzemmur. Ma akken teẓram awtul yettkaw, ur yesɛi ara tassemt. Donc, ad s-nzegged ciṭuḥ legra, iwakken ur yettkaw ara. Ad s-rnuɣ tibṣelt. Donc, i d-xedmeɣ akk daxel lacwar-agi. Asneɛneɛ. Ddmeɣ-d snat tɛeqqayin n tmiṭuct. Bien sûr, nesfeḍ akk tagi, nesqar ccay. Nesxedmeɣ cwiṭ n lmeɛdnus. Rnuɣ ciṭuḥ n ukesbar. Deg ass n iḍelli t-xedmeɣ. Daɣen-ik-id, xedmeɣ-ten akka deg tcekkarin akkagi. Ad d-uɣaleɣ ɣer uwtul-nni. Nɛawed, nekkini ldiɣ-as kan i leɛca, akkit aɣummu, akkit. Acu wen-d-iniɣ d asneɛneɛ. Ay, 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 yiwet n rriḥa. Donc, ad t-id-qeɛdeɣ akk sdaxel-agi, tiẓẓal-agi-ina d wul. Ur fettin ara, tasa ad s-tt-xedmeɣ après. Bɣiɣ ara ad tefsi. Donc, slaleɣ-d asaladi-agi. Tasa-agi s-neffeɣ akka. Sawleɣ-as i yemma, nniɣ-as atan ass-agi ad d-teww awtul-nni. Xaṭer mi t-id-tefka s iḍelli, nniɣ-as neɣ a yemma, nniɣ-as wellah ma ẓriɣ melmi ad t-id-ssewweɣ. Sawleɣ-as tura, nniɣ-as atan ass-agi ad t-id-ssewweɣ. Tefreḥ. Donc, mariniɣ-t iḍelli, t-mariniɣ. Ass-agi atan ad t-id-ssewweɣ. Ad nsers tamarmiṭ-agi ɣef lgaz. Bismillah, Rebbi uqem-as-d ussan, Rebbi leɛnaya-k uqem-as-d asewwi. Donc, ceɛleɣ-as, ḥekmeɣ. Ay. Sexmeɣ akk akka. Tenǧeɣ ad qlun ciṭuḥ. Bon, tesɛa aman, mi tfehmem-iyi. Donc, tura ad as-ɣelqeɣ aɣummu. Ad ruḥeɣ ad sfeqdeɣ. Ɛeddant akka azal kter n 5 dqayeq. Donc, akka. Akka ma tebda-d rrkem neɣ ireqq ara lebṣel-nni. Ha-t-a, tasreɣ aɣummu. Wagi d azemmur ara s-xedmeɣ, tagi d tasa-nni serseɣ-tt-id dagina. Donc azemmur-agina sneɣleɣ-as akk iḍelli aman-is, aman-nni i d-idda akkenni daxel lquṭi-ines. Slaleɣ-t akkit, ččureɣ-t d aman, d aman. Ǧǧiɣ-t un bon moment, après kkseɣ-t-id akkit daɣen, kkseɣ-d akk aman-nni i t-ǧǧiɣ akkenni. Ɛawdeɣ-as aman nniḍen. Après sfeqdeɣ, ufiɣ belli tekkes-as l'acidité-nni. Ǧǧiɣ kan akken, mi ṣṣbeḥ-agi zedgeɣ-t, atah. Et tout dépend deg uzemmur ar uzemmur, d'une marque à l'autre, deg win i d-nettaɣ akken s kilo et tout, mačči kif kif teqseḥ-nsen. Donc daɣen azemmur ur ilaq ara ad s-nekkes akk, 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 akk le goût-nni akka n uzemmur. Ma dagi d les champignons i d-heggaɣ. Donc les champignons, ur ḥemmleɣ ara ad aɣeɣ les champignons imensi. Ttaɣeɣ-ten-id des champignons entiers et nekk ad ten-igezzmen. Déjà ad ten-tgezmeḍ akken tebɣiḍ, ad d-ffɣen acek-iten. Et ugaden iquṭṭiyen-nni imensi, ad d-aɣem akkenni déjà gezmen, u ddegdag akk tikwal, xeddmen tikwal ala ddegdag ar daxel, yernu ur ten-id-gezzmen ara akken ilaq. Donc, je préfère nekkini, ufiɣ-d lɛefsa, et hat, c'est vrai que des fois, c'est une question de temps, le temps ad tgezmeḍ, le temps akka, mais c'est meilleur, hat. Dagi atan ddmeɣ-d snat tjeɣlin n tmiṭuct n tebbaṭ, dagina d ciṭuḥ ifelfel-nni, la purée-nni n ifelfel i d-ttaɣeɣ akken ɣer Iṭurkiyen, donc d ifelfel aḥlawan. Rniɣ ciṭuḥ n ifelfel n la poudre quand même. Dagina ad s-xemmeɣ aman irekmen. Akken teẓram, donc ad s-xemmeɣ aman semmḍen ar daxel-agi. Après ad rnuɣ ɣer dihna, ad triski ciṭuḥ lḥala. Donc, tura ad s-xemmeɣ akka. Zeɛma tcunjeḍ akka cwiṭ le programme, ad tiliḍ tebɣiḍ ad txedmeḍ lḥaǧa, ad tuɣaleḍ ad s-tbeddleḍ. Yerna tellement tesɛa ẓrudeyya, akk tiki ur bɣiɣ ara ad d-teffeɣ temẓuẓt. Entre temps, daɣen i k-id-qelluɣ-d lbaṭaṭa, donc xedmeɣ-tt d tikariyin. Voilà. Yiwet n rriḥa acek-itt. Nekk ad zzuzreɣ la purée-agi. Ur yelha ciṭ le changement, yelha ad txedmeḍ ɛla ḥsab iɛeqqaren i tesɛiḍ, ɛla ḥsab n isufar i tesɛiḍ. Nekk dagi ad s-deqqreɣ azemmur-agi. Ad s-rnuɣ les champignons-nni. Teččureḍ, Allah ibarek. Dagi d aman irekmen. Daɣen tamermiṭ-agi tesɛa lfurma ameqqraḥen, mais tellement d tazurant tleqqaɛt-is akkit, c'est... Donc dagi d aman irekmen i s-xemmeɣ. Ad tt-nexdem s leɛqel kan. D acu i ttuɣ ur t-id-nniɣ ara, belli les champignons-ina d uzemmur-ina ur sen-rriɣ ara alammi awtul-ina yeqla akk, akk akken ilaq akk deg lmerqa-nni, iɛedda azgen n tiggwin, i wakken-nni rniɣ-as-ten. Ma d tamiṭuct d ifelfel-nni d tittin i ten-ttuɣ ur sen-xdimeɣ ara si tazwara. Rniɣ-as ciṭuḥ uɛeqqa n lemleḥ. Donc tura s-ḍeggreɣ tasa-nni. Sxemmeɣ kan akka sufella-agi. Ata, vu que azemmur-agi d champignons-agi semmeḍit, donc ad teṭṭef ciṭuḥ n lweqt daɣen akken, iwakken ad d-ɛawed rkem. Ɛerḍeɣ-tt-id akka. Normalement yewwa uwtul-agi. Donc seg lina quand même. Ad t-nvérifier. Acu kan yewwa. Yewwa mliḥ. Ad s-rnuɣ azal kan 5 dqayeq. Ad as-ssenseɣ. Donc tura ad as-ssexsiɣ. Ad tt-ǧǧeɣ ad tkemmel as puk puk. Akka, puk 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 puk. Dagina, lbaṭaṭa-yagi gezmeɣ-tt akk d tikariyin, qliɣ-tt-id yakan tikkelt tamenzut. Tura atan rniɣ-as-d tikkelt nniḍen, ki wakken i k-id-akk ad tt-id-tuɣal akk d tazeggaɣt, ay ack-itt. Nekkni akkagi tt-nḥemmel, ur tt-nḥemmel ara akihna ma tili akihna d tacebḥant. I deg-s ǧǧiɣ-tt akka mi la dernière minute i wakken i k-id ad teqqim kan akkenni teḥma, akka d walma akka teggwa. Ilaq-as un petit peu plus n usegwi. Hata, donc, tagi xemmas akk lkesbar, swa tmermiṭ-agi fkiɣ akigina i baba d yemma, swa i tinna ara nečč akkenni nekkni. Kkseɣ tafunart-iw, kkseɣ aṭabli-inu, donc taksiwt-agi-na. Ẓra, Nana Werdiya s teɣzi leɛmer-is, i s-tt-ifkan i yemma, tuɣ-as-tt-id i yemma. Ṣafi acḥal ɛamayen neɣ 3 snin ayagi, après tefka-yi-tt yemma. Axaṭer-nni, yemma ur tettlusu ara azeggaɣ. Ɛemti tettu. Bon, wagi d-yenna ur tettlusu ara azeggaɣ parce que ddeɛ. Zik-nni yedɛa-yasen jeddi-sen akk amezwaru. Yenna-yasen, je sais pas, une histoire, la couleur, nnuɣent fell-as, neɣ amek, ur fhimeɣ ara. Lmuhim, après yedɛa-yasent, yenna-yas, wid yelsen azeggaɣ akka, akka, akka. Plus exactement, wid yellan deg Temlict yeẓran ciṭ l'histoire-agi, neɣ ẓran anta la famille. Ay, anect tidet, anect ucellaf. Donc, heggaɣ-d aḍellaɛ, sxedmeɣ taserbiṭ-agi n tkuzint. Donc, ad sxedmeɣ kan akka tleqqaɛt. Akka, wakken-nni. Ur qqar ara, ur yettmac ara, neɣ lmuhim, fehmem-iyi-d. Donc, ad xedmeɣ tamermiṭ-agi. Bismillah. Ad rnuɣ taḍebsit-agi n les frites. Normalement, c'est à peu près 7 minutes, ça fait. Les frites-agi ur bɣiɣ ara ad sent-xedmeɣ ssilufan, ɛmuc ad ɛluqent akk. Nekkni nḥemmel les frites akka ttah. Akka. Attah taɛwint. Mani d sin yetbiren, yiwen d acebḥan, yiwen d aberkan, ini s ufenǧer-ayna i d-ttmuqulen. Axir, ncallah. Donc, acu wen-d-iniɣ? Taḍuḍa, tteffɣeɣ ara deg ṭumubil, baba kan ad iyi-d-ila ad as-leḥqeɣ kan aṣaci-agi. Ya d-uɣaleɣ, akken nekkni, akken d-qluɣ ciṭuḥ les frites-nni, deuxième partie-nni, tt-id-ḥeqluɣ deuxième fois. Iha, aql-i uɣaleɣ-d tura kan akka i gariɣ. Tagi la d-, ungergaz lɛali, la, ṣafi, ur sɛiɣ ara lweqt. Donc, terra-yi-d yemma tabasilt-iw, ur ara deg iseggasen i d-iɛeddan. Tata, tata! Yemma, jamais teqqim ur k-tesɛi ara lḥaǧa, jamais de la vie. Oh! Tiḍaḍin. Tiẓurin. Tani tackart n Punzani, tina n asewwi n 3 minutes. Tani tijujtin. Tijujtin. Ẓriɣ, en fait, c'est comme si yemma ma s-tefkeḍ lḥaǧa, zeɛma ur ilaq ara ad s-tefkeḍ kan ur k-tettarra ara. Impossible. Impossible, impossible. Impossible. Même si ur k-t-id-terra ara ass-nni, tikkelt i d-iteddun ad k-d-terr, yerna ad k-d-tdubli. C'est ça. Et hata, acu wen-d-iniɣ. Ça fait plaisir. Anwa akka? Takem-d lfaḍur dayini? Eh, yalla baṭel. Ça va, Zéna. Ass-agi-na, ar le menu, leǧwaz uzemmur, les champignons akked wawtul. Tettetteḍ awtul a monsieur? Ad nečč, ayen yellan ad nečč. Ečč ihi, maɛlic ad d-tɛemreḍ ay d-tɛemreḍ. Mɛa tasa-nni ilaq ad d-tefkeḍ cwiṭ n tasa-nni. Ad tt-nebḍu. Ẓriɣ mazal acḥal tura, 40 minutes, kter tura n 40 minutes. Senseɣ-as azal tura n ssaɛa, neɣ un petit peu plus, mi d as-ssexsiɣ, tura mazal-itt. Meɛna qid daɣen cwiṭ useqqi-nni, tamerqiwt-nni. Ṣaḥḥit ya argaz lɛali, ṣaḥḥit. Tayen i d-yugaren akk i keččini. Swaswa. Ḥerceḍ. Ṭajin-nni yuɣal d lmerqa. Yewwa ameckit. Tawla diɣ ssani serẓen. Amek argaz lɛali? Ttḥuṣṣan nekk ɣer-aya. Ha? Nekk ɣer-aya wafa. Ouais, ouais. Sɣel ugugur. Comme d'habitude, yelha wayen i txedmeḍ. Comme d'habitude, yefreḥ uɛebbuḍ-iw. Ah, wala qbaba tura d-yini. Ilaq ad ssiwleɣ, ad enregistrer, ad xedmeɣ vidéo. Xaṭer baba yuɛer i lmakla. Yessettu kullec. Mi isett, en vrai. Tellement yeswa les épices et tout. D asneɛneɛ. Init-iyi-d ma gar-awen daɣen akka llan widak iḥemmlen ad xedmen ar daxel lmerqa-agi. Ad sxedmen lbaṭaṭa-agi yeqlan akkagi. Ad d-tsew ciṭ lmerqa. Amek akka argaz lɛali? D asneɛ. Ma tufiḍ-d d acu-tt les mots ineggura, tesɛiḍ un bonus. Azemmur n zzyada. Xaṭi, ciṭ-nni ay mazal-ak. Non, iṣeḥḥa, iṣeḥḥa wara. Nɛeddi af-d kan d acu i ixuṣṣen. Vraiment, ackit. Parce que déjà awtul yeffeɣ-d akk ackit, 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 mi wagi. Xaṛen-ten akk. Xaṛen-ten akk. Ma d tacuyt-agi, neɣ uqerruy-iw kan, neɣ... Uqerruy-iw kan. Axaṭer tura tacuyt-agi d lḥaǧa. Bah, c'est vrai, d lḥaǧa. Wid lqahwa n Faru, attan d 4:30 kan i kan. Berzeɣ akk takuzint, a sidi, akka d wakka, xdem akka, xdem akka, xdem akka. Donc, en même temps, aql-i tura ruḥeɣ-d xedmeɣ le montage n tvidyut-agi-na i twalam akkagi-na. Parce que c'est pas des lives, aṭas i k-iqqaren les lives-inem, ḥemmleɣ les lives-inem, a Ferruǧa, c'est pas des lives. D afilm i d-ttfilmiɣ, après xedmeɣ le montage, ça prend du temps quand même, ça fait aql-i tura kter n ssaɛa-yagi-na i xedmeɣ le montage-agi, aql-i wwḍeɣ-d vers la fin. Et acu wen-d-iniɣ, ssarameɣ teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi-na. Et ssarameɣ ad ken-id-taf ṣṣeḥḥa d lehna akk d wayen akk yelhan akkit. Wid yesɛan akk imawlan-nsen, ad wen-iḥrez Rebbi akk imawlan-nwen. Et ma yella ur d-seqḍeɣ, surfet-iyi. Et bɣiɣ ad ken-id-seqsiɣ ma tessnem awal-nni i neqqar win igezznen. Donc, lmakla-agi-nni-inu, gezneɣ, gezneɣ. C'est comme si nniɣ-as ad xedmeɣ aṭajin, aṭajin, mennaɣ teddukel aṭajin, aṭajin, aṭajin. Am d-kkreɣ ṣṣbeḥ-agi-na, tellement xedmeɣ-as les épices, xedmeɣ-as. Après ṣṣbeḥ-agi kkreɣ-d, mi ruḥeɣ ad ddmeɣ aṭajin-nni, walaɣ tamermiṭ-nni zdat uṭajin. Xedmeɣ-d akken, sɛiɣ akk tamermiṭ-agi, lxir-agi-na. Ah, waxaṭi mačči n ṭajin. Non, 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 ad xedmeɣ cwiṭ tmerqiwt daxel tcuyt-agi. Non, d tamermiṭ, mačči d tacuyt. Tacuyt xaṭer neqqar-itt i tin yesɛan aseksu, d tameqqrant, akka, tina d tamermiṭ. Donc, beddleɣ-as ṛṛay, i win yettrayrayen. Mi ffeɣ-d ay ack-itt, vraiment. Ama d les épices-nni, ama d la marinade-nni, ama la sauce-nni, tamerqiwt-nni, kullec yegga. Ack-it, awtul-nni daɣen ki tellement yegga, yeswa akk lmerqa-nni, yeswa akk leḥwal-nni n yiḍelli, iteww ticcert-nni, akk. Et vraiment, acu m-d-iniɣ, tikwal ur ttizittit ara, ad triskim ciṭuḥ, neɣ ad tmélanjim kra n les épices, parce que tikwal deg uqerray, neɣ ad s-nini, ah, akka, akka, akka. Mais avec le temps, mi ara tettmélanjim kra n leḥwayeǧ, ad tdécouvrim des nouvelles saveurs. Avec le temps, ad teẓrem d acu i ilaq ad tesduklem, d acu i ilaq ur tesduklem ara, d acu akka, d acu akka, d acu akka, d acu akka. Exemple, telle sauce tḥemmel ad tesɛu cwiṭ la moutarde, telle viande tḥemmel ad tesɛu l'épice-agi, telle viande akka, akka, lukan ad tesgwa akka, lukan ad tesgwa akka. Cwiṭ akka ḥemmleɣ ad mélangiɣ, ḥemmleɣ. Et lḥemdullah, toujours yettṣer-iyi Rebbi. Lḥemdullah, toujours, hata, parce que ma ur tettṣeyyiḍ ara, teqqimeḍ kan akken teblukiḍ deg lḥaǧa, ur teẓriḍ ara lḥaǧa nniḍen, amek i tmug. Hata, l'exemple, tura ma d-twalim la marinade-nni, xemmeɣ-as zɛefran, xemmeɣ-as, mačči zɛefran, zɛefran, xemmeɣ-as la moutarde, tinin kra, amek la moutarde, après txemmeḍ-as la sauce tazeggaɣt akka, akka, normal. Oui, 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 parce que awtul iḥemmel la moutarde. Kinin, d acu tura ciṭuḥ n, kas-qqaren akka tura, la noix de muscade, akka, akka, oui. Tikwal ilaq ad d-nadim akka ciṭuḥ. Ad d-tessekfuflem. Ttɣimit ara kan deg les acquis-nwen, à chaque fois qqareɣ-awen-tt-id. Wa, axaṭer kra ttɛassan kan timecṭaḥ-agi-na, rrand ur t-xeddmen ara akka, ticcert ur tt-xeddmen ara akka, akka, akka. Siyit, tchanjim leḥwayeǧ, mačči toujours ad tsettem le même goût, le même goût, le même goût, le même goût. Yelha ad nchanjit. Ḥemmleɣ ad changiɣ, ḥemmleɣ ad découvriɣ, ḥemmleɣ. Et à chaque fois ma partagiɣ-d lḥaǧa, ama lliɣ satisfaite yes-s. Tikwal ma sxeṣreɣ lḥaǧa, qqareɣ-awen-d toujours, j'aurais dû faire ça, j'aurais dû faire ça à sa place, à la place de ça, de ça, de ça, de ça, j'aurais dû mettre telle quantité, ta, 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 ta. Lmuhim, tel ingrédient, neɣ akka, neɣ akka. Et hata, hata, acu ara wen-d-iniɣ, qqim di lxir, ay at lxir, ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i widak akk i yi-ttencouragin, widak akk i d-yettaǧǧan les commentaires ibaḥanen, imelḥanen, widak akk i yabonnin seg mebdi alammi d ass-a. Widak akk i d-yasen d imaynuten, ad awen-d-iniɣ azul fell-awen, mreḥba yes-wen s axxam virtuel Tafat Usirem, mačči d axxam-agi-nni tettwalim akken d igelli akka deg ubalkun-agi, nana, mais d axxam-iw virtuel. Et ɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen ɣef kullec. Tavidyut-agi ma teɛǧeb-awen-d, ḥemmlet-tt, ǧǧet commentaire abaḥan amelḥan. Imi ara teɛǧeb-awen-d mliḥ mliḥ, partajut-tt gar-awen, gar yimdukal-nwen, neɣ hatan. Tabizut, tanemmirt-nwen, ttmeslayeɣ s teqbaylit, Leqbayel kan i yi-d-ifehmen. Tanemmirt!